Eriizooba Mbarara City Kanso yasheenya obuju obwombekire omu bibaaho nangwa n'ebyoma omuri Rwebikoona erikushangwa omuri Mbarara City North. Eki n'ekiro kya mukaaga Mbarara City Kanso erikubinga abarikushuuburira aha mihanda nangwa n'omu bikuubo. Kandi eriizooba basiiba omuri Rwebikoona barikusheenya abarikushuuburira aha mihanda na munonga abarikuguza ebyokurya by'enkoko otaireho n'amatungo. Kurugiirira aha bashuubuzi abaashenyerwa eby'abaguzi byabo, baagira ngu tibaine h'okuza ahabw'emiringo y'eby'emishuuburo yaabo etarikushuuburwa buri hamwe. Tibaratuhaire notisi kutugambira ngu nibaza kutusheenya kandi bizinesi ezi turikukora n'emere erikunuuka n'emere y'enkoko tukagiteeka omu maju g'abantu bakabaasa kutupangisa. Ninshaba batuyambe ku batwihireho aha baturondere ahandi ahu turaaze ahabw'okuba twine abaana omu ishomero nibashoma bariyo nibakora ebizaamu twine yade yade nangwa na school fees tubaire tutakaheereza kushashura. Abandi bashuubuzi nabo baagira ngu tibarahairwe bwire burikumara kwetebeekanisa kandi eki barikugira ngu nikiza kuteganisa emishuuburo yaabo nikwo kushaba gavumenti kwebaha ekiganyiro. Okurugiirira ekyabaho oku ndikukireeba nindeeba ngu nihaza kubaho okubonabona kw'amaani. Kandi nindeeba ngu baakikora omu bwire obutahikire ahakuba abantu aba bakaabandize babatebeekanisiza at least babatwara omurundi gumwe boona. Kwonka hati abantu baaza kusaasaana, buri bizinesi yoona eya Rwebikoona neeza kuba affected okuba abantu nibahagira kuraba amaduuka. Ekintu eki abantu kyabateganisa kwonka ekitukusaba gavumenti ninga ekintu ekikubaasa kuyamba abantu aba n'okugira ngu kyaba omu ihanga omu kyaba yunifoomu. Nk'oku kyaba yunifoomu omu ihanga ryona, kigumizemu kikore. Nka Tayari West twagaaniiraho n'omunyabiragiro Muhanguzi Honorato yaagira ngu eki kyatsiga abantu omu mabanja kandi na banka ezaabahaire looni zitaine h'okubashanga. Abantu aba babaire baine za looni z'omu mabanka, babaire baine abaana aha mashomero, obutabeegyesa nikibaasa kwija kubareetera obuzibu ahabw'okuba owa banka aba aine structure nk'egi nk'omusingo gwe. Hati ebintu naaza kwihayo ou araayihuze. Kandi ekizibu eki twine n'okugira ngu na za SACCOs enyingi tiziri insured. Hoona we Byamuhangi Venny, Town Clerk wa Mbarara City North, yaagira ngu abashuubuzi baine kukwatanisa na Town Council omu hururu egi ey'okutebeekanisa orurembo ahakuba bakaheebwa obwire burikumara. Eki kyabaho ahabw'okugira ngu tukabagambira omuranga kare ngu bagire bata? Bashifutinge kare kwonka tibabaasa kukora ki? Kukora ekyo. So tusharizemu twagira ngu aa hati abareebirwe kugira ngu bakore ki? Bashifutinge. Hati itwe ka tukore ki? Ka tube nitwe twabayamba bareke ngu bashifutinga baaza omu myanya ekozire ki? Eri gye. Ehururu egi neija kugumizamu okwetoroora orurembo rwa Mbarara. Gashakwa Ian Akankwasa hamwe na Susan Arinomukisa omuri Mbarara.